Lawv khi dua rau nej, nej mam los. Koj tsis khi dua no los tej nyob nyob no nej mam tua qaib tim, qaib tim, qaib tim no rau nej, nej mam los tsev. Cov no yog ib npaj xam khas lawm, xaj. Yog tias kwv tij neej tsa tuaj no nej lam hu hais tias nej yog nom ne, lawv thiaj cia siab lawv tuaj. Los tsev, tsis muaj dab tsi los haus dej. Ces lawv tej lawv kuj yuav tsis los, tab yus lo lus hu yuav tsum hu los tsev los haus dej. Los txog tshuav qub zaub qub mov, peb thiaj tsis tau noj mov mas, yog tau noj mov los ho rau tsis mov dej nej noj, peb noj lawm no kuv tias peb tsis tau noj no los rau mov dej noj. Ua li no ces lawv poob dej li lawm. Poob dej li, qhov twg los muaj dab tsi lawv tuaj ntsib tias peb muaj ib nyuag qhov lus li no, lawv tuaj tham koj saib txhaum los tsis txhaum. Koj mloog zoj ho tias yuav ntev los los puav xwb mas no ces ob peb los xwb, yog ob peb los xwb tham tau tawm tau rau hnab ntawd tawm ntawm zoov los ces tham muab cia tham no tau tsis tsa peb los. Lawv teb tsuag tsuag tas teb tau ces teb kiag, teb tsis tau no los tias tej zaum koj cov lus no ntshe ib pliag kuv mam teb, rau qhov tias kuv ntsib cov muj thiab cov khab nab seb es koj seb ua cas no ces nej os, nej so ib pliag, 1 xuab moos los koj kuj hais 1 xuab moos, 2 xuab moos los hais 2 xuab moos mam teb. Ces lawv zom zog koj ib pliag koj teb kiag rau lawv, lawv nyiam qhov no ne. Ua peb tuaj deb deb tuaj xav kom teb peb yuav mus tsev los ua tsis muaj li no, tos tau mus tos hnub puav no mas lawv tuaj mas lawv nyo hau rau qhov lawv nto ua ncaug rau koj. Mas qhov no mas yog qhov tsis zoo lawm, yus ua no mas siab loj siab loj. Peb tseem yuav nyiam tuaj qias neeg li cas xij, tsuas lawv los yus cev, kav tsij lawv los lawv tso khau li cas los xij, lawv yog neeg nqa no lawv tsis paub. Yus hlub lawv npaum li no lawv thiaj hlub yus, lawv thiaj koom yus. Qhov no mas yog ib qho npaum tias peb cov los peb pab los peb pom. Yog tias zoo li no no ces nej cia siab hais tias nej rab nruj phaum no mas tom ntej no xav peb xav nom yeej tau. Tab sis hais tias nom lawv ua tas lawm no tiam sis lawv kuj txawj tuag ib yam li. Lawv ua tas lawv tiav lawv tuag lawm yus xwb tau, yus tuag lawm lawv yuav xwb tau. Kuv hais no peb cov kwv tij peb los nyob hauv Zoo Xais no, thaum uas Kheej nyob nyob hauv no peb sawv daws nyob tseem tau hauj lwm ua ces peb kuj nroo suab nroo tes kwv tij neej tsa tus paub peb. Tab sis peb cov no tag lawm ces tshuav nej ces zoo li uas ntsiag zuj ntsiag zuj zus pem duab pem nyas. Hauj lwm mas nej ua tiag tab sis mas kwv tij neej tsa sawv daws tsis paub thiab lawv tsis phooj ywg pes tsawg, muaj kev txoj siab tsawv hais tias peb txawm cia li xiam suab xiam pem txij no mus los yog ua li cas. Thiaj hu nej cov hluas sawv daws tuaj yog peb cov txiv tub xwb los hais tias peb ua tau lawm los lwm hnub peb mam li khais niam hu kwv tij neej tsa sawv daws tuaj ces peb thaum ua ciav peb pom peb xav pem no ces no mas yog peb mam li pab lawv rov qab los kuj tau. Ho niam no lawv npwj ua ntej los peb yuav caum lawv, lawv yeej npwj lawm peb tsis tau npwj. Xav kom sawv daws ua raws li no lawm. Nej cov hluas tuaj cia siab tias nej ob peb tug lawm, 10 lub xyoo tom ntej no mas tej tsis tau cob muag hnub rau tsis tau cob qees rau txoj mus. Xav no, lam muaj lam qhua kuj tsis tsawg kuj coob, tsis tau li cas thiab tau hnab li cas. Qhov no mas xav hais tias kom nej tus tiag txhob tso pov tseg, nej sib tham nej thiab nej sib paub qhov kev kaj nej thiab nej sib tham. Txhawb ib tug tau lawm yog peb sawv daws li, txhawb ob tug tau lawm yog peb sawv daws li, peb sawv daws txhawb. Koj tsis txhawb leej twg yuav txhawb, koj tsis thiaj leej twg yuav thiaj, sawv daws yuav tsum thiaj leej twg tau lawm yog sawv daws no. Peb yog kwv tij thiaj xav tias hu nej sawv daws tuaj, cov pej xeem sawv daws los cia siab tias muaj npaum no neeg, tab sis mas peb tsis tau paub tias tus no nyob qhov twg, tus nyob qhov twg, thaj neeb twg, hoob kas twg no yeej tsis tau paub ne, sawv daws kuj cia siab tias yuav mus ntsib leej twg los tsis paub yom. Ua li no ces lawv kuj muaj kev tag tswv thiab muaj tuaj kom sawv daws kom lawv paub nej thiab pom nej. Lwm hnub hais tias ho yuav mus txij no khoob mas zoo khoob, tim khuam thab, twg los mus ntsib Tsav Yeeb, ho yuav tias ho yuav xav tham lwm yam, muaj xaiv muaj lus muaj dab tsi tuaj mus ntsib mis nyob tim niam no, muaj xaiv, kab nab kab nab kab tis, ho dua li lawv cov uas niam no mas uas tuam uas khuab uas xav noj uas tub dua lawv cov no na, cov tau hauj lwm nyob txhua qhov li. Nej sawv daws nkawd los paub nej cov chaw nyob kom tas, lawv ntsib tus twg lawv paub tias tsis, no xav kom nej sawv daws ua kom peb cov tej mus toob kas peb cov pha tsis pub cov xiam, tsis pub cov tauj txwm, tsis pub cov mus.